Asa marieta ne ngurukuru Kibwogo aiga mbondeni echakire tataracha goikera ya moche chiruguru bono omonto otoroseretie ebare eye agoroku Jeremiah Migosi atobwatisia atobekera omoromo egere engiya egoeteka buna ebare eye rogoro iga koenda mpaka moinaria Maranatha ntotagete ebekwa omoromo na eye ekoruga iga mpaka etagorogoro ntotagete ebekwa omoromo binto baitu bisoke buna amatoke echae igo yarenge buna agakori naende chigari chiarenge gokwama sana bono yang'uriru yabeire ake bono totagete ebekwa omoromo otogoteba mbuya mono otororeire amabera gaki naende tigagenderere egere tomoe chikura na intwe torore oburabu iga iga. Aiga nonka ritang'ani ngoakanga mbuya mono ase baria bakora egasi ase ebare eye ekiagera eye nere ebare etokonyete buna oyo ominto Migosi kobwaterana na eria chiabere naende tokoboria serikali naro ya ecounty nere ase ya okoboko batoroserie ebara babone omo-MCA ore obisi nere achukwa hatua ekiagera eye nere emeremo tobatomete bagotokorera niyo bono bakora emeremo kabira eye igo bono ekenyoro ekeraire omorai omuya ekenyoro lazima keimoke amagenderero arorekane chibara chitoke nonye na abanto baito bagoetera nonye bagochia nonye nyagetari nonye naende onsi nonye na echae yaito egoeteriwa binto bionsi bigoeta tari aria ase okoira nonye omorwaire nyagetari omorwaire egari yasoa engoro ime abanto mbagoika omorwaire ore gokonywa obogima kwanyora okwamire obogima bwasirire igo mbuya mono atweye bakorete na engiya ebare eye konyora yabeire ebitongotongo nonye bang'urete mbuya bang'urete lakini bono naende eganeirie omochando. Obomaene gokorera obomaene pi ebare eye yabeire egotochanda nonye ekero togotora echae yabeire kegotosumbua sana ekero togotora echae ekero embura etwete ebare eye yatosumbuire chingaki chintambe nonye ekero obwate omorwaire komorusika komoikia egere achie gotwara obokonyi ngotoberera egarama oyo ominto Migosi neri chiabere twabairaneiri ng'a mbuya mono ase egasi mogenderete gotosugurikera kuhusu ebare eye egere ebe tiga Nyasaye abakonye chingaki chionsi naende abaseseni ekiagera mogasaine gotokorera twarorire mwaanchire gotokoreira ayare amaya tiga omonene abakonye abaseseni chingaki chionsi. Ebare ekorugurwa egotira mpaka entago yachia gosoka bosose naende yagenda yachia gosoa ekemincha ebare nabo ebwate mochando goetera ase oyo ominto omoisinewa Jeremiah Migosi banyare koba bagotokonya na eria chiabere babwatiranete batokonyire gaki tokoboria serikali yaito nere nyare koba egwesonani gekogera ebare eye ekere embura yature enyinge nigo togochandeka nono omonto okorusiwa korogoro arigetonu igoro ekero togocha konya ng'a twasokire ebara twakorire esegi ya ogokumia gaki eserikali moigu motokonye ntobwate emechando nabagambi abwo gende nabarabwo ng'una oyo ominto Jeremiah Migosi ere gaki tiga tomosabera amaya na oyo ominto eria chiabere.